Суна ас кху къамел деш Абубакарс, ас цхьацца билгалдаьккхинера сайна кху бохуш долу хӀума. ХӀинца ас доцца кху дина долуш хаттаршна жоп лур ду ас доцца, Дала мукъалахь. ХӀинца и хьалхара кху хьахийниг, бехк боккхуш хьахийниг дуй, Дала мукъалахь, вай болчу меттехь вай бехк тӀелаца цхьа а шеко яц, цунах вай харцделлачунна, галдаьллачунна дохко довла, нагахь санна цхьа бехказа хьалха делахь, и стаг къинтӀера ваккха вай гуттара а кеча хилла а ду, хӀинца а дан а ду, иншааллахӀ, цигахь цхьа а тайпана шалхийш хилийла дац вай. Агенты России аьлла, хӀинца и къамеле ладоьгӀнехь, 1,5 секунды ца йолу оцу юкъа, ездят домой, это все агенты, и ас и цуьнан добавление, те, которые сегодня выступают и держат плакаты Кадырова и Путина в Германии, они и являются агентами России, которых они сюда заслали, аьлла ас. Ну, нахана, иза хӀинца хӀокху ма-баххара тарделлачаьрга ас, шу цунах нийса ца кхетта, оцунна къинтӀера довлар доьху ас аьлла, иза къамел диллина ас цу чу. Иза просто хӀинца юха а боху ас, нагахь санна хӀинца и къамел дага коьрта чохь долуш цунна вас хилла саг велахь, юха а боху аса, шу нийса ца кхетта шуна, аса хӀокху вай накъосташна чӀогӀа дика хууш ду иза, цӀа ваха йиш йолуш волу стаг, цӀа ваха аьтту болуш волу стаг, цӀа вахча а цара цӀахь зе дийр доцуш волу, юьхьӀаьржа хӀоттун воцуш волу и стаг цӀа вахийталаш. Вай политика иштта ю шуна, вай цигара ара а довлий, и мохк дӀа а тесна Ӏен йиш йолуш дац шуна. Тахана и нах дӀа а яхар, схьа а яхар, кхузахь бехаш болчу наха шайн цӀахь гӀишлош яра, иза кхане ю шуна, вай къоман кхане ю шуна бохуша, иштта гуттара а вай къобалдина ду и нах цӀа бахаре, шайн цӀахь болчу уьйрашца нах и уьйраш ларъяре. Но кхузахь цӀа а оьш, хьа а оьш, вайна юкъахь хилла, уьш вайн гонтахьа а хьийзина уьш, уьш маьрша ара а болу митингаш буьйлабеллера уьш уже, Путинний, Кадыровий плакаташ хьала а эцна Германехь. Вот оцу нехан хьокъехь оцу немецкий телевиденино сайга жопрос делча, уьш нохчийн бершийн агентураш буй, иштта буй, бац, кхуза нохчийн агентураш ю чу яхкийтина. Ну, наше руководство имеет контроль над этими людьми. У нас есть, если есть вам необходимость взаимодействия с нашими структурами, мы готовы, и мы будем предоставлять справки. Потому что сегодня Россия за счёт вас обеспечивает свою агентуру здесь, аьлла ас. ХӀинца а боху ас иза. ГӀазкхаша церан шайн традици ю, тахана нохчийн цӀарах хӀокху чу бахкийтина йоккха агентура ю, хӀокху Ӏаш йолчу пачхьалкхаша царна луш пособиш ю, пенсиш ю, они их поставили на обеспечение, самообеспечение аьлла, цара шаьш лечкъина а доцуш хӀокху чу хецна нах бу. И нах хилар а вайн массарна а хаьа иза. Оцу нехан хьокъехь вай къамел дина, ну, цӀа а оьхуш, хьа а оьхуш, шайн цӀахь гӀуллакх деш а тахана лелаш болу нах, алхьамдулиллахӀ, дика ду, и цӀахь вайн нах болуш дика ду, и цӀахь нах хилар бахьана долуш а тахана вай мохк бу. Оцу вай мехкан дай бу уьш тахана. ГӀийла белахь, охьатаьӀина белахь, халонна кӀелахь белахь, амма и латтах дӀа ца къаьстина-кх уьш. И нах оцу лаьттах дӀа ца къастар бахьана долуш, тахана вай цӀа догӀийла а ю вай, цӀа доьрзур ду бохуш дийца хӀума а ду вай, тахана и муьлхха а харцо цигахь елахь, и хийца а цигахь къахьега а уже вайн цхьа некъ бу иза. АлхьамдулиллахӀ, Дала тӀаьхье беркате йойла царна. Иштта ду, Абу-Бакар, оцу хьокъехь дерг. ШозлагӀниг международный протекторат хьокъехь дерг. Ас аьлларг сайна гуш дерг ду. Дуьненан юкъара протекторат. Нагахь санна вай кхана Россица делла хӀума дӀа а хадийна, вай охьахевшича, вай хӀун дан деза аьлла хаттар долчу хаттарна, хӀокху дуьнен тӀехь опыт ю, мировой практики, есть Международный валютный фонд, есть организация. ХӀинца тахана Украина хӀокху дуьнено къобалйина лаьтташ пачхьалкх ю иза. Не тахана йина, ткъе масийтта шо хьалха дуьйна. Амма тахана цунна тӀе хало хӀоьттича, дуьненан юкъара протекторат ю-кх цунна тӀехь, царна гӀо деш тахана лерина. Рицкъанца а до цара, ахчанца а до цара, бохчанца а до цара. А вайна езаш йолу международный протекторат, Турция, ас хӀинца юьйцуш ерг сайн мнение ю. Сайна гарехь, сайн дуьненан юкъахь лелаш долу хӀуманаш довзарехь, политикехь жима сайн хӀума довзарехь, оцунна тӀе тевжина боху ас. Вайна тахана хӀара гӀуллакх дӀадоьрзуш хилахь, кхо-йиъ пачхьалкх вай агӀо хӀокху дуьнен тӀехь лелае, тахана триллионаш ахчанаш ду Россияс ара а даьхна хӀокху арахь лаьтташ. Триллионы долларов, которые замороженные находятся. А вайна ян езаш йолу репарации, компенсации, иза 169 миллиардов было только после Первой войны. Только после Первой войны гӀазкхаша признать йина лаьтташ йолу репарации 169 миллиардов. А тахана в сумме, суммарно это будет и 200, и 300 миллиардов. Но и ахча хьадаккха вайна меттехь цхьа рычагаш еза. И юкъа а дер, хӀунда аьлча кхана пенси дӀа ма хаддина, хӀинца тахана вай цӀа Ӏаш болу нах, Паразитировать беш ма буй гӀазкхаш. Инвалидный, пенсий, пособий. Оцунна тӀе а ховшийна, цхьа а белха беш меттиг яц, болх беш таг вац, болх меттигаш а яц, царна пехотинцаш бохучарна, кхечарна зарплата а луш, ваха меттиг яц цигахь. Бюджетникаш бу, цаьргара 10-15% хьайоккхуш ю. ТӀаккха важа долу къам а тахана пособий, пенсий, оцу тӀе а хаийна, Ӏадеш ду цара. Кхана вай оцу Россица долу дӀа ма къеднехь, оцу нахана цхьа хӀума дӀакховдо дезий вай? И вай цхьана агӀорхьа кара а дина, дуьненера хьа а дерзина, вешан рицкъ оцу чу ца деача, оцу адаман хӀун кховдо, ас кховдор дац и, но оцу Ӏедале дӀахьуьйтуш болчу нахана цхьа хӀума ма дуй, оцу къоман дӀакховдо дезаш, дӀадала дезаш. Оцу тӀе доьгӀна, дуьненан юкъахь лелаш хӀун кеп ю? Иштта хьолехь нисделча, вай санна тӀамах чекхъяьлла йолу цхьа пачхьалкх яц шен нуьцкъаллица ден елла дӀахӀоьттина. Цхьаъ пачхьалкх яц, я бусалбанаш яц, я керста пачхьалкхаш яц. Я вай хӀитта а лур дац, нагахь санна, хӀокху дуьненан юкъахь лелаш долчу хӀуманна тӀе а тойжана, хӀокху дуьнене орца а даьккхина, вай цхьа вешан хьал нисдан ца гӀортахь. Тахана и цӀахь Ӏаш болу нах, бехаш болу нах, вай кхана Ӏедал хийцинера аьлла, вай массо а патриот велахьара, вай дерриш а деана дӀадевлла хир дара, я махках даьхна хир дара. Вай дукхахберш патриоташ ма бац, это приспособленцы, люди, которым нужен хлеб. Царна шайн бепиг деза царна, балха меттиг еза царна, шайн доьзал кхуьу лаьа царна. А патриоташ цхьа хӀума тӀе ма деанехь, ара а бовлий, лети, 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 ле дӀабовла, я махках ара бовлий дӀабоьлху. Иза тахана хилла дац, масийтта этапехь вай историяхь лаьттина хӀума ду иза. Цундела тахана вай дуьненера и орца а доккхуш, вай оцу къомана цхьа хӀума дӀакховдо дезаш ду. Вай цу къоман гӀуллакх талхо гӀерташ ма даций вай таханлерчул, церан гӀуллакх таханлерчул тодалийта некъ бу вай лелош берг. ХӀунда аьлча хьо цхьа маршо, нийсо яхьаш хьо вогӀуш велахь, оцу бухахь долчул гӀоле хьал ду ахь дӀакховдо дезаш дерг, адамна кховдо дезаш дерг ду, нахана кховдо дезаш дерг ду. ТӀаккха вай тахана болчу ницкъаца хӀокху дуьнене орца а доккхуш, ваьш цхьа гӀортош карийний бен, вайга и хӀума диканиг царна далур дац. КхозлагӀа вопрос. Ахь хаттина долу ас, Абу-Бакар, хӀинца вай муха хуьлу аьлча, вай цхьа хӀума дӀа а олий, тӀаккха оцу дӀа аьлла долчу хӀуманна ахь цунна жоп ца лахь, я хьо оцунна кӀел саца везаш ву, я жоп делча тӀаккха дискусси хуьлу. Суна дискусси хилийта ца лаьа. Суна дискусси хилийта ца лаьа, бакъдерг. Но ас хьоьга боху, Абу-Бакар, оцу Ассамблея чеченцев в Европе сайн доцца цхьа хаттар ду хьуна. ХӀара ассамблея уже кхаа шарахь хӀара висийта а вон юкъахь. Кхо шо хӀара ассамблея йолушехь, Ассамблея чеченцев в Европе аьлла, хӀара организаци яа йолуш, шаьш и организаци кхуллучу хенахь, хӀара организаци ю яц хаарий шуна, я ца хаьа? Ну, хӀинца хаьа хьуна юйла, хиллийла. ДӀа а аьлла, уьш хьабаьхкинчу хенахь, и кхолла арабевллаш буй, Жамбулат, уьш арабевлла, а? Йинчул тӀаьхьа ца аьлла. Хьуна хиъна бо а, бо? Смотри, ас хьоьга и хаийта бахьана, и Ахьмад вуй, дакуда Ахьмад волчу баьхкина, вукху аьлла, ой, тхо долуш ма ду, хӀара ассамблея чеченцев в Европе, хӀара организация ю. Яц. Къано шен цо оцу устав тӀехь яздина, хӀара ассамблея чеченцев в Европе ю. Исполнительный комитет устав тӀехь, хӀокхеран устав тӀехь шиъ ю месте. Он называется Исполнительный комитет Ассамблеи чеченцев в Европе и Совет старейшин Ассамблеи, Совет старейшин Европы аьлла. Ши название ю оцу устав тӀехь, хӀокхеран зарегистрировать дина устав дуй цу тӀехь. Поэтому и организация йолушехь кхоьллина яра и организация. ТӀаккха хӀинца относительно возбуждения уголовного дела. Да, оцу ассамблея юкъахь болу нах ассамблеяш проводить еш, собираться деш, охьа а хуьйшуш, вай цхьа а Ӏедал легитимный дац, вай цхьа а структура легитимный яц, тхо хӀинца хӀара, я парламент яц, я президиум яц, я иза а дац аьлла. И цхьа нах арабевллачул тӀаьхьа оцунна реакция йина прокуратура. Возбуждение уголовного дела — это не есть приговор вынесенный. Возбуждается уголовное дело по факту какому-то, по случаю, да? Потом это дело рассматривается, или закрывается дело, или же возбуждается, или же передаёт в суд для вынесения приговора. Иза бен дац хьуна цигахь хилли. Поэтому хьоьга и дийцинчо и нийса ца дийцина хьуна. Тхан цигахь хилла болу барт хӀун бара хаьий хьуна? Наоборот, хӀинца ахь аьлларг бацара хьуна, ровно наоборот бара хьуна. И барт вай вовшах кхетийта аьлча, тхан бакъо яц, и шу куьйгалхо вуй, Мухьаммад варий, Муртазалиев. Метта шайхи ма ву хӀокху чохь Ӏаш. Тхан бакъо яц и дан, тхо цкъа дӀа а дахана тхешан накъосташна дагадовлчий бен, тхан и дойла а яц, нисдойла а яц аьлла. ХӀара ша дӀавахана ву. Аша хийца езаш яра и, кхара хийца езаш яцара и цӀе. со кхуза схьавогӀуш, аша тӀе а лаьцна, аша хуьйцура ассамблея дӀа а даьккхина, къанон кхечу. Хьажал, и барт, именно оцу ассамблея царний дерг ду, и Махьмуд Муртазалиев ма ву цигахь, вега Шамил ву цигахь хилла, Албаков хилларг вуй. ХӀетахьа и названиш вай нисйийр ю, и вай цхьана метта далур ду аьлла лаьттана ду, хӀуьлла хӀора Ӏаш берш боху. ХӀинца иза хӀокхеран гӀуллакх ду, это меня не касается, это ассамблея. Просто ахьа чохь аьлла дела, я это, а прокуратура дина вопрос персонально дина ду. Организацин дуьхьал дина дац хьуна, персонально по людям. Организация, деятельность организации, потому что и, ну, оцо ша исправить, да, исправить. Ну, цигахь хилла долу хьал, хьоьга, хьо министр госбезопасности вон, он тебе объяснит, цигахь хӀунда дина и формулировка, иштта хӀунда дина, оцун шен дала жоп догӀу цунна. Теперь относительно одного человека, правления одного человека. В 2008 году дар моьтту суна, или 2009, 11, Берлине вай вовшахкхеттачу хенахь, хӀетахь ас вай иштта хьагулбелла нах буй, ас нахана хьалха дӀа а хӀоьттина, аьлларг ду. Ас тахана хӀара сайгара дарж охьадуьллу шуна. Сан дехар ду шуьга, цхьаъ хьа а волий, вай хӀинца механизм йо. Обеспечение правопреемственности, у нас есть механизм, у нас ничего не разрушается. ХӀинца тахана а боху ас, хӀара нах теш болуш боху хьуна ас. Ас АллахӀ чӀагӀо йо хьуна, хӀинца кхана оцу ГКД-хь хӀокхара ахьа любой саг хьан юкъа а веана, хьайнех, хӀара вопрос. Ас и оцу ГКД-хь хӀоттийна хьуна, шозза, кхузза хӀоттийна хьуна ас и вопрос. Со мукъа витахьара, цхьаъ кхин стаг хьалха ваккхийтахьара вайга. Ну, хьерабевлла нах бан ма баций, белахь уьш кӀезиг хуьлу-кх уьш, дац. Цхьа со санна бен ца нисло и. Да, нана, йиша, ваша, массо а хӀума дохка а доьхкина. Всё поставить на кон, массарах отказаться а дина. Делера, нехера, массо а агӀор Ӏа тӀе бехк буьллича, хӀара юкъара хӀума хьа а лаьцна лелла, вай историяхь а. Ну, иштта ас хӀокху накъостий, сайн накъосташка, вы должны пройти через то, что я прошёл, ала ца ло-кх соьга. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала суна тӀедеаниг, ас лайниг, веза хинна волчу АллахӀ Дала цхьана а бусалба стагана тӀе ма доуьйтийла, везан Дела. Со нах, нах оцу хӀуманах ларбала гӀертархий, нахана оцу хӀуманах чекхбовла ца лаархий, ас цхьана стагана бехк буьллуш бац, ас бехк буьллийла а дац. Амма Дала мукъалахь, тахана вовшахкхетта, хьабохуш цхьа нах бу, къонахий бу, гӀарчӀ аьлла дӀа а хӀиттина, ас боху хьуна, хӀинца ас ца ала дагахь вара со иза, делахь хӀинца вай къамел иштта тӀедаьлла дела олу аса. Тахана вай хилла йолу урхаллехь, тахана вай хилла йолу команда, хӀокху пачхьалкхан новкъахь къахьоьгуш команда хиллехьара, Джовхар волуш, Аслан волуш, Зеламха волуш, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, оцу къонахаша хӀара некъ чекхбаьккхина хир ма бара. А тахана хӀара со хилахь, ца хилахь, хӀара гӀуллакх дӀадахьа, хӀара дӀакхехьа, хӀара чекхдаккха къонахий ма бу вай, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Вайгара уггар дика агӀорхьа вай диниг а, даьллиг а, и къонахий гулбелла вайга, и къонахий вовшах а тохабелла вайга, и къонахий хӀокху гӀуллакх тӀехь дӀа а хӀиттина таханлерчу дийнахь. Оцу АллахӀ Дала шу массеран а, шу Дала дукха а дахадойла, АллахӀ Дала диканца бекхам а бойла. Вайца долчунна любой момент, дац, любой момент, со ас аьлла-кх шуна, юххе хӀоьттина, тӀаьхьа хӀоьттина, муьлхха а агӀор со накъост ву шуна, хӀара хьалхе цхьаммо хьаэций, хӀара дӀакхехьий, со оппозице а вер вац шуна, ас кӀошташ туьйсур дац шуна, со шух накъост хир ву шуна, оха вай накъосташна хаьа-кх, аьллехь а, ца аьллехь а. ХӀокху сайн ладугӀуш хиллачу нахана Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела. А вайн моьттуш дерш дуй, уьш дерриш а бакъ дац шуна, вайн долуш долу хӀума вай хатта а хаьттина, къастийчхьана, вайга нислур долуш хӀума ду шуна, и дерриге а Дала тӀаьхье беркате йойла, Апти, Дела реза хуьлда шуна. Ас со дукха лелина, бехк ма биллиш, просто хӀара иштта хӀара хӀоьттинчехьара ца аьлча, хӀара тӀаьхьа дуьсур дац. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.